Esto es en términos muy generales, es bastante complicado, pero es muy bonito de explicarlo. Y aquí lo tenemos, acá lo tengo por escrito, pero yo creo que ahí nos quedamos ya con la explicación que les acabo de dar. Frecuencia y ritmo, tenemos que evaluar la frecuencia y ritmo. ¿Qué es frecuencia? ¿Cuántos latidos por minuto da nuestro corazón? Tenemos un rango de 60 a 100. Y ritmo tiene que tener el mismo ritmo porque si no tenemos algún tipo de problema. Bueno, soplos cardíacos. No vamos a entrar en detalle. Cuando hay lesiones de las válvulas, cualquiera de las válvulas, 4 válvulas, van a producir un ruido patológico. A ese le voy a llamar soplos. Aunque en pacientes delgados y desnutridos pueden haber soplos fisiológicos, ¿verdad? Pero si hay un paciente desnutrido, yo pienso que ya la situación ya tal vez no se podría llamar normal, pero algunos autores dicen que hay soplos normales. Bueno, ¿en qué consiste un soplo? Depende. Si está en estenosis, la válvula reduce su diámetro, hablamos de estenosis y eso genera un soplo. Si la válvula permite el regreso, recuérdense que la sangre es unidireccional, lo puse al principio de la clase. Pero si en un momento determinado, a la hora de que se contrae el ventrículo, por decirlo de esta manera, y hay reflujo de sangre hacia la aurícula, eso es una insuficiencia de la válvula aurículo-ventricular y va a producir un soplo que se va a auscultar dependiendo de en qué fase esté el ciclo cardíaco. Estos soplos se pueden clasificar de 1 a 6 grados. El grado 6 es un grado en donde el paciente tiene mucho problema a nivel de lo que es corazón. Bueno, auscultación de pulmones, lo mismo. Un poquito de anatomía para recordar. Recuérdense que pulmón es importante también como corazón, que conozcamos nosotros su anatomía. Recordemos un poco. Y miren, jovencitos, yo insisto mucho, el trabajo que les dejé del rotafolio de abdomen y tórax es muy importante conocer las estructuras que se dibujan en las caras anterior, posterior, laterales, superior e inferior de lo que son las cajas, tanto abdominal como torácica. Y acá nosotros ya se los expliqué hace un momentito, en el tórax anterior tengo 3 lóbulos en el pulmón derecho, superior, medio e inferior. En el izquierdo tengo 2 lóbulos, superior e inferior, ¿sí? En tórax laterales tengo, en el lateral derecho, tengo lóbulo superior, lóbulo inferior y lóbulo medio. Solo en tórax anterior y lateral derecho podemos auscultar lo que es el lóbulo medio. En la lateral izquierda solo tengo 2 lóbulos, superior e inferior. Y en lo que es la parte posterior, a nivel de espalda, solo tengo 2 lóbulos, superior, inferior, superior, inferior. ¿Y cuál es la razón? Es esta. Miren acá. No llega a nivel de lo que es la cara posterior de lo que es tórax. Bueno, ¿qué vamos a evaluar desde el punto de vista auscultatorio? Bueno, aquí tengo una carita. Cuando tengo caritas es porque hay algo muy importante a este nivel. Y bien, vamos a evaluar lo que es el ciclo respiratorio completo. Inspiración, expiración. Y aquí en inspiración, esto me interesa. En inspiración, cuando el paciente inspira profundamente, se va a crear una presión negativa intratorácica que se los explicaba hace un momento con la pajilla de un poquito de agua, ¿sí? Esto me va a servir muchísimo para evaluar o para ver el desdoblamiento del segundo ruido cardíaco. ¿De acuerdo? Vamos a evaluar la inspiración y la expiración. ¿Y cómo? Por medio de la auscultación. Aquí, por medio de la auscultación, vamos a manejar 2 fases. El ciclo respiratorio y la vibración que produce las cuerdas bucales cuando cuando el aire pasa a nivel de las cuerdas y va a generar una vibración que se transmite en el árbol traqueobronquial. Los ruidos pulmonares se originan debido al paso del aire por las vías aéreas. Cuando el pulmón se expande o cuando se reduce su diámetro, va
ese paso de aire va a generar algún tipo de ruido que nosotros vamos a escuchar por medio de lo que es el estetoscopio. Habitualmente se ausculta con la membrana del estetoscopio, ¿sí? El estetoscopio tiene 2 campanas, hay quienes tienen 3 hasta 4 campanas, pero para escuchar nosotros lo que es los ruidos pulmonares vamos a utilizar la campana, ¿cómo se llama? Yo creo que aquí lo tengo, déjenme buscarlo, a ver si aquí está, a ver si lo encontramos acá, con lo que es el diámetro más grande del estetoscopio, lo que se conoce como membrana del estetoscopio. ¿Y dónde lo vamos a colocar? Dependiendo qué vamos a escuchar o qué estamos evaluando. Tenemos varios ruidos normales que se producen por la entrada del aire. El soplo bronquial. ¿Qué es el soplo bronquial? Es cuando el aire pasa a nivel de los bronquios. Y ese ruido que provoca, va a ser como un conjunto de Gs, se puede auscultar en toda la inspiración, ¿sí? Y va en decrescendo, ¿sí? Va en decrescendo. ¿Qué es esto? Cuando nosotros respiramos, el aire que vamos metiendo va disminuyendo poco a poco, va disminuyendo, eso es en decrescendo. Entonces le pedimos al paciente inspire profundamente y vamos a auscultarlo en las regiones superiores y vamos a escuchar esta G que inicia fuerte y hasta el final de la inspiración va disminuyendo, un conjunto de Gs. Respiración laringotraqueal es el paso del aire por el estrechamiento de la glotis y de las cuerdas bucales. Y por lógica vamos a colocar el estetoscopio a ese nivel. Por eso les digo, jóvenes, que el rotafolio de tórax es muy importante para que sepan ustedes exactamente dónde tiene localizada la glotis a nivel de cuello, a nivel de tórax superior. Respiración broncovesicular. La respiración broncovesicular es una respiración intermedia entre lo que es el soplo bronquial y lo que es el murmullo vesicular. ¿Qué es el murmullo vesicular? El murmullo vesicular es el paso del aire en el alveolo. Yo tengo acá un alveolo. Ese es el alveolo. Cuando el aire entra a este nivel y luego sale, ese sistema genera un ruido, ¿sí? Como cuando nosotros, ¿saben dónde lo pueden escuchar perfectamente? En el área axilar, en la axila. En la axila pongan el estetoscopio y pongan a una persona a que inspire y expire profundamente y ustedes van a escuchar ese murmullo vesicular. Murmullo, se escucha como murmullo. Cuando el paciente tiene algún tipo de problema, por ejemplo, una neumonía, va a haber un poquito de moco a este nivel. Y cuando el aire entra y sale, va a provocar movimiento a este moco y el paciente va a tener un estertor, ¿sí? Crepitante, subcrepitante, dependiendo en qué fase del proceso de respiración está, ¿de acuerdo? Y el murmullo vesicular se escucha como un conjunto de Fs. La única forma de que ustedes aprendan o escuchen ese ruido es auscultando a una persona normal. Ahora, también existen condiciones que hacen que el murmullo pulmonar se escuche más acentuado o simplemente no se ausculte. Por ejemplo, en una obstrucción de grandes bronquios, es lógico. Si el aire a la hora de que entra y sale del alveolo produce el murmullo vesicular, si no llega el aire a nivel de lo que es el alveolo, no va a haber murmullo vesicular. Por obstrucción del parénquima pulmonar, enfisema. Para los jovencitos que fuman, cuidado con el enfisema, ¿sí? Por estar ocupado los espacios alveolares, neumonía, ¿sí? Etcétera. Todo lo que no permite que el aire llegue a nivel de lo que es el alveolo va a disminuir o va a provocar ausencia completamente del murmullo vesicular. Y aquí tengo un resumen de lo que platicamos hace un momentito. Y por último tenemos lo que es vibración, que se conoce como frémito bucal. A ver.
es la transmisión de la voz. Recuerden que la voz es una alteración de la vibración a nivel del aire que llega al tímpano y produce un movimiento y que nosotros vamos a interpretar eso como sonido. Y les voy a poner un ejemplo acá. Aquí tengo lo que es tráquea, aquí tengo lo que es bronquio y aquí tengo los terminales, ¿sí? Y aquí tengo lo que es alveolo, alveolo y alveolo. Aquí tengo parénquima pulmonar. Aquí tengo lo que es pleura visceral, pleura parietal, parría costal, músculos intercostales, piel. ¿Sí? El trabajo que me van a hacer y que me van a entregar en unos días. Cuerdas bucales, muy bien. Cuando el paciente habla, cuando nosotros hablamos, el aire que pasa por las cuerdas bucales vibran y eso va a generar una vibración en el aire que va a llegar a lo que es el oído y nosotros vamos a escuchar. ¿Sí? Ok. Pero esa vibración también se transmite en el árbol traqueobronquial. Esta vibración va corriendo acá, llega, pasa al parénquima pulmonar, el espacio interpleural, la pared, y si nosotros ponemos el estetoscopio acá, nosotros vamos a escuchar los ruidos que se producen. Bueno, ¿y qué se va a producir? Bueno, primero tenemos que producir la vibración. Y para eso nosotros le vamos a pedir al paciente que diga 33. ¿Por qué 33? Es un número que hace que las cuerdas bucales vibren mucho. También se utiliza carro. Eso genera mucha vibración. Ustedes tuvieron que haber platicado la semana anterior de contenidos lo que es el frémito palpatorio. Ahora vamos a utilizar el frémito auscultatorio. Le decimos al paciente que diga 33, entonces esta vibración se va a transmitir acá y va a llegar hasta nuestro estetoscopio. ¿Y qué vamos a escuchar? El paciente dice 33 suavecito. Y lo que vamos a escuchar posiblemente sea solo esto, TTT, nada más. No se escucha 33. A menos que exista una consolidación. Por ejemplo, en el caso de una neumonía. En una neumonía los alvéolos se llenan de moco y se vuelve un área consolidada. Recuérdense que la vibración se transmite con mayor velocidad en áreas sólidas. Por ejemplo, si yo hago esto, ustedes escuchan el ruido perfectamente. Pero si ponemos el oído cerca de donde está en la madera, por ejemplo, y hago esto, ustedes van a escuchar mucho más colocando el oído sobre la madera. ¿Y cuál es la razón? Porque la vibración se transmite con mayor velocidad en las consolidaciones. ¿Qué pasa en este caso? Tengo una consolidación, el paciente va a escuchar 33. Esto se le conoce como pectoriloquia. Y agréguenle áfuna. Me gustaría que lo investigaran. ¿Qué es pectoriloquia y qué es pectoriloquia áfuna? Esto ya me está diciendo de que ese pulmón tiene algún tipo de problema. Y aquí lo tengo. Es transmisión de la vibración que produce las cuerdas bucales en el árbol traqueobronquial cuando se dice 33. Y aquí tengo mi pequeño diagrama, mi pequeña que me encontré en internet, ¿no? Que es bien demostrativo, ¿de acuerdo? Muy bien, se le pide al paciente que diga 33 y nosotros lo vamos a escuchar. Ahora, algo importante. Recuérdense que tenemos lóbulos acá. Entonces lo vamos a manejar en tercios. Ponemos el estetoscopio acá y luego lo comparamos lado izquierdo con lado derecho. Y le pedimos al paciente que diga 33, luego acá y luego acá, ¿sí? Ahora, una cosa importante, desde el punto de vista normal, se va a escuchar mejor la vibración en la parte superior que en la parte inferior. ¿Por qué? Porque las cuerdas bucales están más hacia arriba que hacia abajo. Entonces, va a haber una pequeña diferencia entre el tercio superior y el tercio inferior. Se va a auscultar más en el pulmón derecho que en el pulmón izquierdo. ¿Por qué? Porque tengo 3 bronquios.
Entonces, la vibración se transmite más fácil hacia el pulmón derecho que hacia el pulmón izquierdo. Por supuesto, que yo les digo, se escucha un poquito más en el lado derecho que en el lado izquierdo, pero eso lo tienen que aprender. Ustedes tienen que poner el estetoscopio y escuchar despacio cada uno de esos ruidos. Y aquí tengo un par de radiografías de consolidaciones en donde el frémito bucal está aumentado. Bueno, jóvenes, esto es lo que les traigo el día de hoy, un poco rápido por el tiempo que no tenemos. Cualquier duda, ya saben, me pueden escribir. Y con mucho gusto estoy para servirles. ¿Sí? Nos vemos el año entrante porque ahorita ya sabemos de que clases presenciales este año no van a haber. Por favor, estudien, niños. Ya vieron los clavos que hay. Estudien, porque están estudiando medicina, no están estudiando para lavar trastos, están estudiando para medicina. Ustedes van a salvar vidas. Y si están haciendo fraude en sus exámenes, no vale la pena, niños. Lean. Ahorita tal vez están muy saturados en tiempo. Yo estoy muy de acuerdo porque seguro, tienen todo el tiempo para estudiar y todo el mundo le anda mandando capítulos y capítulos para estudiar, pero hagan la lucha, vale la pena. No hagan fraude. Medicina no es válido, ¿de acuerdo? No se vale. ¿Está bueno? Feliz noche, feliz tarde, feliz día. No sé a qué hora son a la hora que van a ver ustedes este video. Y ya saben que los quiero mucho, que los estimo mucho, que los respeto mucho. Y cuídense, por favor. Gracias, niños. Acordate, moralito, de aquel día que estuviste en Urumita y no quisiste hacer parranda.